Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'e g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ. Leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ Yaˇ hpu te taˍ laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a na g'a leh hk'a yonˍ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yaˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na heuˆ na g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ leh, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Kawˇlawˇshehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ca k'oˆ laˇ law k'o, Kawˇlawˇshehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi Caˍ Pawˇluꞈ teh ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Lawˍdiˍhkiˆ venˇ awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ htaˇ, yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ leh nyi ma pa leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw maˇ k'oˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi k'awꞈ la leh, Kawˇlawˇshehˇ venˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve htaꞈ ca teh la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Kawˇlawˇshehˇ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa haˉ htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo htawnˍ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ taˍ geh htaˇ, htawnˍ hk'aw chehˇ leh bvuhꞈ pui laˇ ve, bvuhꞈ piˇ laˇ ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi ve teˇ dawˇ, Liꞈ hpu chi ve teˇ dawˇ htaꞈ yawˇ bvuhꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e dawˇ leh bvuhꞈ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Kawˇlawˇshehˇ venˇ awˬ hk'aw lo maˍ hpiˇ maˍ yaꞈ ve, yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ maˇ hawˍ ve, te liˇ te hk'aˇ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve htaꞈ pa taw leh, Caˍ Pawˇluꞈ chi liꞈ chi ve teˇ peˆ bvuhꞈ leh piˇ feu taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le hpehꞈ-oˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ choˬ kaˬ lo hk'a tawˍ leh bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Kawˇlawˇshehˇ liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aw nyi ve law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi Kawˇlawˇshehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 8 htaꞈ taˍ leh teˇ geh g'aw k'ai ve chi htaꞈ nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Laˇ hoˍ ve awˬ hk'aw lo k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, htaiˇ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi nyi law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ ehˉ 8 maˬ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, จงระวังให้ดี le. Shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ g'uˇ suhˉ peuˬ ve le. Htaiˇ hkawˇ k'o hk'a le, shaˍ tiꞈ te k'oˆ ve chi g'uˇ suhˉ tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, nyi maˇ ve laˇ awˬ hkawˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ la k'o, shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ k'oˆ chi oˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ ca chehˇ ve awˬ lawn k'o, tawˇ hkawˇ chi hk'e hk'awꞈ oˉ k'oˍ pa ve le, tawˇ hkawˇ yuˬ tawˆ htaˇ k'o, chi htaꞈ pa taw leh choˬ kaˬ lo k'oˆ a ve chi, shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ k'oˆ a ve, shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ k'oˆ a ve pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui a yiˇ maˇ te te hk'e te hpehˇ baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn maˇ heˆ k'oˆ ma. Maˇ maw maw hk'aˬ awˬ hk'aw nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hanˇ awˬ hk'aw lo taˆ-e chehˇ ve go, oˇ ve daˆ te taˆ-e chehˇ ve go hk'e le ve htaꞈ taˆ-e ve teˇ htaˇ, nawˇ awˬ na k'awꞈ gaˬ k'o, oˉ k'oˍ htaꞈ htiˍ la ve guˆ la ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ liꞈ maˇ bvuhꞈ nehˉ ve htaꞈ pa taw leh oˇ ve htaꞈ guˆ leh awˬ naiˍ ve, oˇ ve htaꞈ guˆ leh suh ve cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw hk'awꞈ nawˉ oˇ hk'e pa haˉ tawˆ la ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ k'o, mawˇ hawˇ kuiˬ shaiˍ lonˉ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw oˇ hk'e le ve cawˬ law k'o, oˉ k'oˍ htaꞈ htiˍ la ngaw ngaw ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o hk'e le, teˇ pawˆ teˇ liꞈ bvuhꞈ nehˉ ve nyiˇ liꞈ meh kaꞈ nyiˇ te le shaˍ tiꞈ te le, shaˍ tiꞈ te oˉ k'oˍ shaˍ tiꞈ te guˆ la k'oˆ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh yawˇ oˇ hk'e te bvuhꞈ nehˉ ve oˉ k'oˍ shaˍ tiꞈ te k'oˆ a ve htaꞈ nawˬ oˇ kaˬ lo k'ai leh ehˉ chi yawˇ hk'aw bvuhꞈ gaˇ leh bvuhꞈ ve yaꞈ piˇ nyi hk'aˬ hk'e te ngaˬ ngaˬ cawˬ k'oˆ law k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai oˇ hk'e ca te guˆ peuˬ k'oˆ leh nawˬ ve oˉ k'oˍ oˇ ve teˇ hkui k'o taˆ-e k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ shaˍ tiꞈ te k'oˆ a ve law, nawˬ shaˍ tiꞈ maˇ te ve pa taw teˇ hkui k'o nawˬ k'a htiˍ ve taˆ-e. Ci cawˇ k'o ci laˇ mehˆ k'o naˬ, cawˇ k'o naˬ laˇ mehˆ k'o suh, cawˇ k'o suh laˇ, oˇ hk'e le k'ai ve. Chi htaꞈ pa taw leh shaˍ tiꞈ te k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ chi a yiˉ uiˍ ve k'o, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, hpehˇ baˬ maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw choˬ kaˬ lo Caˍ Pawˇluꞈ Kawˇlawˇshehˇ venˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, yaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve, shaˍ tiꞈ te. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ laˬ leh nawˬ hui htaꞈ daꞈ ve tcuhˉ kuiˬ naˉ ve tawˇ hkawˇ, chaw bawˇ chaw kehˉ ve tawˇ hkawˇ, chaw yaˇ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ ve tawˇ hkawˇ yuˬ laˇ leh nawˬ hui htaꞈ maˇ g'a hpeh yuˬ veu tuˬ, maˇ g'a heˍ yuˬ tuˬ, maˇ g'a beˬ yuˬ tuˬ shaˍ tiꞈ te k'oˆ ve k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve awˬ lawn chi ve teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te k'oˆ ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Awˬ lawn k'o, Kawˇlawˇsehˇ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˍ hpiˇ maˍ yaꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve chaw, Gnostic k'oˆ ve le, awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui ve awˬ to chaw awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve venˇbaˆ hpehꞈ pa taw chaꞈ chiˆ jaˇ ve, chi htaꞈ g'a tuꞈ hkanˍ ve, chi htaꞈ g'a fawˆ mehˍ ve, oˇ hk'e maˇ te k'o hk'aˬ hk'e htaiˍ hk'awꞈ e maˇ g'a k'oˆ ve, maˇ heˆ law k'o kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ hpehꞈ maˇ g'a. Chaw yaˇ ceh hpehꞈ law k'o G'uiˬsha maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha hpehꞈ law k'o chaw yaˇ maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui ga laˇ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te maˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Chi hk'e le ve htaꞈ pa taw leh, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ htehˍ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ iˉ kaˆ laꞈ hkehˇ teˇ maˬ cawˬ ve hk'aw, nawˬ iˉ kaˆ hk'a biˇ keu a ve htaꞈ nawˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ keu leh keu maˇ g'a ve k'o, biˇ-oˬ ve, nawˬ hk'aˬ ma keu kaꞈ sheˆ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e te keu kaꞈ sheˆ ve awˬ lawn k'o, yawˇ biˇ-oˬ ve pa taw. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a biˇ cawˬ ve pa taw leh, nawˬ k'awꞈ yuˬ htehˍ keu tuˬ maˇ loˍ, nawˬ yuˬ htehˍ keu ve sheˆ tawˆ e ceh teˇ teꞈ chiˇ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve leh, chi ve chaw Gnostic k'oˆ ve maˍ ve awˬ moˍ leh, yawˇ maˍ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ uˉ k'oˍ g'a pui ve k'o, ngaˬ hui awˬ to nehˬ leh taˍ leh tehꞈ, chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi ve hpehˇ sheˍ hkehˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yuˇdaꞈ chaw teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve chaw, Yuˇdaꞈ chaw kaꞈ ngaˬ hui hk'e le Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve chaw k'awꞈ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ kaꞈ, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a gaˇ k'o, nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ kaꞈ, nawˬ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ gaˇ k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve nawˬ g'a yuˬ ve mehˍ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve nawˬ g'a g'aꞈ te mehˍ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ nawˬ a yeˇ g'a te mehˍ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ nawˬ maˇ te leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ nawˬ maˇ yuˬ law k'o, nawˬ te chehˇ ve chi maˇ biˇ maˇ lawꞈ mehˍ. Nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ k'oˆ chaw maˇ heˆ mehˍ tehꞈ, chi hk'e k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, oˇ kaˬ lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ heˆ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ heˆ, toˇ hpehꞈ haˍ caꞈ le, hk'aˬ hk'e te tuˬ leh hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ leh tehꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chaw kaˬ lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ oˇ kaˬ lo ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ le, shaˍ tiꞈ te. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a heˍ yuˬ hpeh yuˬ tuˬ awˬ pon tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaˍ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e mawˬ le. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˇ hpiˆ maˇ pui. Hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ leuˉ k'awꞈ te ve laˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ awˬ bawehˇ ca dawˇ hoˆ la ve k'oˆ ma. Laˇ awˬ hkawˇ k'o awˬ bawehˇ dawˇ hoˆ ve k'oˆ le, bawehˇ te ve. Ngaˬ ngaˬ k'awꞈ k'oˆ law k'o, haw pa g'aꞈ ku ve, g'oꞈ pa g'aꞈ ku ve, ru te ve le maˇ k'ai tcuh ve. Chi nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw, choˬ kaˬ lo ceh teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw, chi hk'e ceh teˇ g'aˇ te ve mehˍ. Chi ve awˬ leuˉ te maˇ hpehꞈ, chi ve awˬ leuˉ te k'o lehˬ nawˬ maˇ cawˇ ve, chi ve awˬ leuˉ te k'o lehˬ maˇ hawˍ ve k'oˆ leh, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ te laˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ laˇ leh, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ca haw tiˍ, ca hoˆ tiˍ, ca hpeh tiˍ la puiˉ ve. Chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te k'oˆ chehˇ ve Caˍ Pawˇluꞈ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˬ hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui biˇ ve awˬ ceuˬ g'a peuˬ. Chi htaꞈ pa taw k'awꞈ te htehˍ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ Caˍ Pawˇluꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na ve hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ k'oˆ chehˇ-aw le. Mehˆ naꞈ hkuꞈ hpawˇ k'oˆ ve, mehˆ naꞈ hkuꞈ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'o, kaˇ ca taˍ cawˬ la htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hk'aˇ hk'aw chaw teˇ ve teˇ g'aˇ ha hk'oˆ k'ai k'awꞈ la leh, hk'aˇ juˬ lo a mawˇ teˇ hk'aˇ juˬ lo pawˆ leh yaꞈ k'aw juˇ k'awꞈ e chehˇ laˇ ve a mawˬ ve a pa taw leh, kaˇ jehˇ piˇ ve k'o, haˆ ciˇ la-o kaˇ k'oˆ ve ha k'aˉ ve naˉ, mawˇ hpfuhˇ hehˇ jaˇ ve a pa taw leh, hk'e te leh awˬ ciˇ la k'oˆ pehˇ leh kaˇ hk'aw taˆ la leh ciˇ leh yawˇ kaꞈ kaˇ hk'e te g'aꞈ k'awꞈ e leh, kaˇ cawˬ g'aꞈ k'awꞈ hk'awꞈ nawˉ paˇ nyi hk'awꞈ k'awꞈ e tuˬ ve mehˆ g'uˇ cawˬ law le. Mehˆ g'uˇ ve nyi k'awꞈ a nyi leh meh, yaꞈ shu htaˇ kaˇ kuˬ taˆ leh ciˇ tcuh ve oˇ meh, hk'aˇ juˬ lo kaꞈ maˇ hpehˇ ci hk'a dehꞈ k'uˉ tiꞈ leh ciˇ a sheˍ law cawˇ ma oˇ le. A htoꞈ ma te chi hk'e te ve le chi, shu k'o yawˇ ha k'aˉ leh awˬ hk'e leh, shaˍ bai shaˍ bai ngai ngai lawˬ hkuiˉ g'a k'awꞈ e piˇ dawˇ leh, kaˇ ciˇ la k'oˆ ve chi hk'aˇ juˬ lo kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehˇ teh leh hk'a dehꞈ k'awꞈ hpehˇ k'awꞈ pfuhˇ tiꞈ leh, kaˇ g'a va leh hk'e te ciˇ a ve a mawˬ leh kaˇ k'awꞈ jehˇ leh na piˇ ve. A htoꞈ ma te nawˬ meh hk'aˇ juˬ lo pfuhˇ a sheˍ ve le. A htoꞈ ma te hk'aˇ juˬ lo maˇ hpehˇ teh ve le. Nawˬ ve kaˇ hehˇ la puiˉ aˆ dawˇ leh, nawˬ ve kaˇ hehˇ jaˇ la puiˉ aˆ dawˇ leh yawˇ pfuhˇ tiꞈ a sheˍ ve k'o, nawˬ ve kaˇ ciˇ a ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpehˇ tiꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi kaˇ hk'aw caˇ kaꞈ hk'aˇ juˬ lo a pfuhˇ a ve hk'e le, kaˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ kaꞈ awˬ liˇ oˇ ve kaꞈ k'awꞈ ca yuˬ keu la, awˬ liˇ chi ve kaꞈ k'awꞈ yuˬ keu la, chi ve te maˇ hpehꞈ, oˇ ve te maˇ hpehꞈ, chi ve na maˇ hpehꞈ, oˇ ve na maˇ hpehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui a g'aˇ hteꞈ k'awꞈ haw tiˍ chehˇ sheˍ ve, a htoꞈ ma kaꞈ te maˇ hpehꞈ kawˆ ve. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Teꞈ la nawˇ la ve awˬ bon g'a ve, teꞈ la nawˇ la ve awˬ bon g'a ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e le ve awˬ bon g'a ve le teˇ hpaˍ hpaˍ mawˬ puiˉ ve, mawˬ puiˉ ve a pa taw g'a ve a pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Oˇ, choˬ kaˬ lo kaꞈ oˇ ve neˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ha cawˬ lo, oˇ kaˬ lo kaꞈ neˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ha cawˬ lo meh. Chi a pa taw taiˍ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh nawˬ aˉ hk'aw loꞈ la k'o kaꞈ peuˬ neˇ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ g'a dawˆ baˬ ve k'oˆ ma. Chi hk'e te leh g'awˬ feu dawˆ baˬ k'ai, g'awˬ feu dawˆ baˬ laˬ leh hk'aˬ hk'e k'ai le g'awˬ leh meuˇ bon k'awꞈ lawˬ a nyi leh awˬ bon k'awꞈ lawˬ k'ai lawˬ la leh aˉ hk'aw chehˇ leh bon lawˬ chehˇ ve, oˇ hoˬ, nawˬ neˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ law nawˬ yehˬ hk'aw a htoꞈ ma le. Mawˇ aˉ k'aꞈ tai ve mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'oˆ chehˇ ve iˉ muꞈ k'oˍ, iˉ muꞈ k'oˍ chi online maˇ kawˇ cawˬ va le. Oˇ ve cawˇ shehˍ ma awˬ ha te ve cawˬ ve, oˇ jeˬ iˉ mvuhˇ k'oˍ lonˉ chu chu le a k'aꞈ a k'aꞈ mvuhˇ yeˬ hk'oˆ. Oˇ ve kaꞈ pa htawˇ mvuhˇ ve kaꞈ cawˇ shehˍ ma awˬ ha cawˬ ve law. Chi htaꞈ pa taw mvuhˇ kaꞈ g'a dawˇ hkuˇ ve awˬ ha mvuhˇ ve cawˬ k'o cawˇ shehˍ ma te laˇ leh neˇ chi nawˬ aˉ hk'aw laˬ g'a ve k'oˆ leh, awˬ leh mvuhˇ k'o iˉ mvuhˇ k'oˍ kaꞈ g'awˬ dawˇ hkuˇ leh, neˇ hk'a caˉ daꞈ ve cawˇ shehˍ ma awˬ ha hk'a caˉ daꞈ ve, cawˇ shehˍ ma awˬ ha hk'a cawˬ ve vuiˬ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve, neˇ hk'a caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ hk'aw teh maˇ hpehꞈ. A lo hk'aˬ hk'e te leh bon lawˬ leh mawˬ puiˉ paˍ oˇ ve ngaˬ teˇ peuˬ na nyi nyi gaˇ ve k'o, hpu baꞈ k'oˆ ve chi teˇ baꞈ te leh teˇ hinˉ ve htaˇ hk'a gaˬ cawˇ shehˍ ma awˬ ha cawˬ ve deˇ deˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te oˇ ve k'o hk'a peu-eˬ maˇ taˆ baˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma te oˇ ve k'o hk'a peu-eˬ geh maˇ taˆ laˇ ve le. Le, cawˇ shehˍ ma awˬ ha cawˬ ve oˇ ve htaꞈ k'o yuˬ baˬ maˇ k'oˆ, nawˬ a hk'aw chi bon lawˬ a nyi leh neˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ha cawˬ ve law. A lo nawˬ ve hpu a hk'aw kaꞈ cawˇ shehˍ ma teˇ teˇ law hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ ve le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ ve a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo choˬ kaˬ lo nyi nyi, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hui kanˇ paˆ yuˬ ce peuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˉ k'oˍ hpehꞈ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ-oˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw uˉ peunˍ-oˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, aˬ htoꞈ ma te leh oˇ G'uiˬsha yuˬ ce-oˬ ve, aˬ htoꞈ ma te leh oˇ kanˇ paˆ maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ liˇ awˬ hawˉ nawˬ hui ca k'awꞈ loꞈ-e chehˇ sheˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma te tawˇ hkawˇ awˬ liˇ hawˉ nawˬ hui ca k'awꞈ loꞈ-e chehˇ sheˍ ve le. Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve le, Kawˇlawˇshehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chi maˇ-oˬ ve maˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ laˬ-oˬ le. Maˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ laˬ ve htaꞈ pa taw leh htaiˇ miˬ awˬ hk'aw ca taˍ loꞈ la htaˇ k'o, baˆ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, po htoˇ hk'aˬ k'ai hk'aˬ k'ai k'oˆ hpehꞈ a jaˇ le. Leh choˬ kaˬ lo chehˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ ประสบการณ์ cawˬ tuˬ hpuˇ laˬ mawˬ laˬ jaw cawˬ tuˬ yoˬ naˉ, teˇ kaꞈ ca k'ai leh teˇ venˇ teˇ venˇ k'ai leh, teˇ ca vaꞈ teˇ ca vaꞈ ca hpaˍ toˇ laˇ k'o, kaˇ ciˇ toˇ ve kaꞈ g'a dawˇ haˍ gaˇ ve g'a hpehꞈ haˍ gaˇ ve, a kuˉ ehˍ te kaꞈ a meuꞈ taˍ nuꞈ mawˬ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ maˇ shiˍ dawˇ ve le. Taˍ nuꞈ a mawˬ a laˇ k'o kaꞈ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nawˬ tiˉ lehˬ mvuhˇ cha k'aw baˬ ve hk'e le teh sheˍ ve awˬ lawn k'o, baˆ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh kawˆ ve leh teˇ hpaˍ oˇ hk'aˬ hk'e k'ai le, g'aˇ ca k'awꞈ ga caˇ la leh laˬ htaˇ k'o laˬ g'a-o. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ k'oꞈ e htaˇ chi hpu pfuhˇ k'oꞈ e ve pa taw taˍ nuꞈ chi mawˬ hpu te lehꞈ ve htaꞈ kawˆ ve htaꞈ pa taw hkiˉ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e ceh ceh te ve le k'oˆ k'o, hkuiˉ nuˇ teh leh a k'awꞈ shawˆ a leh hpu chi coˇ hk'aw k'awꞈ caꞈ keu leh awˬ hk'oˆ k'awꞈ caꞈ huˉ a leh hkuiˉ nuˇ teh leh tcuhˉ k'oꞈ e ve taˍ nuꞈ hpfuhˇ leh nawˬ baˆ cawˬ la baˆ maˇ cawˬ, baˆ maˇ cawˬ yaꞈ la k'o yaꞈ la k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e te leh hkuiˉ nawˇ peuˬ chi hiˉ liˇ hiˉ liˇ te k'o hkuiˉ nuˇ teh yawˇ shawˆ a ve teˇ ca behˬ tsuhˇ ve ceh ma taˍ nuꞈ mawˬ la ve htaꞈ hkiˉ ve le. Hk'aˬ iˉ chehˇ hk'e k'o kaꞈ peu eˬ ve naˉ. Hk'e te taˍ nuꞈ chi kaꞈ hkui shi a nyi k'o jiˇ liˇ jiˇ liˇ oˇ teˇ k'ai mawˬ leh mvuhˇ hkuiˉ nuˇ yuˬ leh nyi a nyi shawˆ a ve haˉ mawˬ, shawˆ a ve haˉ mawˬ leh k'awꞈ hpeuꞈ a nyi leh hpu chi mawˇ keu a law ceh k'o, po htawˇ nawˬ chi ngaˬ htaiˇ jawˇmawˇ awˬ ha cawˬ ve kaꞈ hk'e hkuiˉ nuˇ hawˉ ca k'awꞈ taˍ leh ca k'awꞈ naˆ toˇ chehˇ k'o hkuiˉ nuˇ pehˆ yuˬ leh paˇ awˬ kaꞈ keu laˇ ve k'o cawˬ. Baˆ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh kawˆ, baˆ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh dawˇ haˍ ve, baˆ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ sha, hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ maˇ sha, aˬ meuꞈ teˇ hkui maˇ hteˇ maˇ htaw taˍ nuꞈ laˬ ceh mehˍ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ hpaw e tuˬ ve awˬ hk'aˇ g'a ca ve. Ngaˬ nyi paˍ kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ le. Yehˬ shehˍ ma ca leh baˆ maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a ve, baˆ maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a ve pa taw leh, a lo teˇ hkui teˇ hkui nawˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ hk'aw chehˇ ve สังคม laˬ leh k'oˆ ve chi, a nawˬ hkuiˉ ma chi baˆ maˇ cawˬ pa taw cawˬ chehˇ maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ ve chi htaꞈ pa taw leh yoˬ. Ngaˬ pa ngaˬ e choˬ kaˬ lo hoꞈ paˍ paˇ awˬ hpaw yaꞈ e ve le. Choˬ kaˬ lo hpaw yaꞈ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve naˉ baˆ g'a ve laˇ leh teˇ hkui k'awꞈ k'awꞈ la leh nawˬ hk'aˇ hk'aw chehˇ, nawˬ chehˇ leh choˬ maˇ hpaw yaꞈ e taˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. A lo chi hk'e hk'aˇ hk'aw chehˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'o, cawˇ ti mi hk'aw, ti mi te haˉ ve hk'e le te coˇ ceh chehˇ tcuh ve k'o baˆ maˇ cawˬ leh awˬ miˇ ma coˇ hk'e k'awꞈ te chehˇ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e ca k'awꞈ te leh hk'aˇ hk'aw chaw k'awꞈ k'ai leh oˇ ve สังคม nyi paˍ geh k'awꞈ k'ai leh oˇ nyi oˇ ve teˇ ca awˬ hkuiˉ ma baˆ maˇ cawˬ cehˬ ve heuˆ a ve cuˇ nyi cuˇ ti mi hk'aw k'awꞈ chehˇ tcuh a sheˍ ve k'awꞈ k'oˆ ve k'o, chi htaꞈ pa taw hk'e k'awꞈ k'oˆ k'o สังคม k'awꞈ la k'o, a nawˬ hkuiˉ ma coˇ chehˇ sheˍ law, baˆ maˇ cawˬ cehˬ coˇ chehˇ maˇ hpehꞈ, chi hk'e te maˇ hpehꞈ mehˍ, maˇ miˬ paˇ g'a k'awꞈ ve k'awꞈ k'oˆ chi htaꞈ pa taw te maˇ g'a leh awˬ leh meuˇ chaw hoꞈ paˍ paˇ g'a hpaw e ve k'o, ngaˬ pa ngaˬ e le. Baˆ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh hpehꞈ haˍ jaˇ ve, baˆ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh shu hk'e le kanˉ te gaˇ kaꞈ te maˇ g'a ve, chi teˇ hkui awˬ hk'aw kaꞈ hk'a yoˬ shu hk'e le kanˉ daꞈ ve g'a gaˇ kaꞈ kanˉ daꞈ ve cawˬ kaꞈ te maˇ g'a, baˆ maˇ cawˬ k'o chi htaꞈ pa taw leh baˆ heuˆ gaˇ ve htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la k'o, baˆ g'a laˇ k'o, po htoˇ baˆ k'awꞈ g'a laˇ k'o lehˬ, loꞈ meh chiˇ toˇ kaꞈ taˍ nuꞈ tawˍ laˇ kaꞈ hk'a dehꞈ k'ehˉ te piˇ le, hpfuhˆ laˇ nyi piˇ na laˇ nyi miˇ miˇ baꞈ maˍ ehˉ k'oˆ laˇ piˇ te ve, maˇ na k'oˆ ve baˆ k'awꞈ cawˬ a k'o le, aˬ htoꞈ ma te le naˍ maˇ shuˍ. Baˆ cawˬ a laˇ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Hk'aˬ ve teˇ maˬ nyi a nyi leh, oˇ nawˬ liꞈ taˇ chi ma cawˬ ve, nawˬ kanˉ chi ve te hpehꞈ ve, nawˬ g'aˇ uiˍ ve, nawˬ hawˉ hk'aˆ paˍ a shaꞈ chi ma law kanˉ chi ve heuˆ a k'oˆ laˇ k'o, nawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ awˬ meh k'awꞈ k'ehˉ leh leh oˇ ca bvuhꞈ keu a hpehꞈ ve k'o, ngaˬ kaꞈ kanˉ chi ve te a mehˍ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ k'o k'oˆ leh ca bvuhꞈ keu a hpehꞈ ve. Yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh, oˇ nawˬ nyi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ uiˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ cawˬ daꞈ k'o, nawˬ kaꞈ kanˉ chi te hpehꞈ ve k'oˆ laˇ ve awˬ lawn k'o, nawˬ baˆ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ baˆ maˇ cawˬ htaˇ k'o nawˬ ca te maˇ hpehꞈ oˬ. Nawˬ k'ai kaꞈ k'ai maˇ haˉ oˬ. Awˬ meh kaꞈ ca bvuhꞈ keu maˇ haˉ. Chi ve a shu le k'oˆ laˇ k'o hkiˉ ve hk'aˬ le baˆ nyi a k'oˆ laˇ k'o, baˆ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ baˆ maˇ cawˬ cehˬ chehˇ ve law ve a shu shiˍ la ve kaꞈ kawˆ ve, baˆ maˇ cawˬ htaˇ k'o. Yaꞈ hk'aˇ baˆ cawˬ laˇ k'o, a lo lo hk'aˬ k'ai kaꞈ nyi ma peu tuˉ e le, taˍ nuꞈ kaꞈ ciˉ na laˇ nyi cawˇ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ taˍ nuꞈ maˇ k'awꞈ na k'o baˆ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e te le maˇ shuˍ, shaˉ g'a ve le naˍ maˇ shuˍ le. Ha lehˬ ve nyi ma sha ve, oˇ maˇ kawˆ hk'aˬ k'ai kaꞈ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ kawˆ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, mvuhˇ miˬ awˬ liˇ a maˇ hpiˆ k'o taˇ na yaꞈ mehˍ laˇ. Mvuhˇ miˬ awˬ liˇ a maˇ hpiˆ lawˬ k'o, nawˬ htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh a hkaw a cawˬ ve k'oˆ leh baˆ piˇ a laˇ lawˬ k'o lehˬ, ha lehˬ ha k'a nawˬ chehˇ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ law chi a pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve a loˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ la law, ngaˬ hk'aw lo uˉ peunˍ laˇ law. Yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e te haꞈ yuˬ law k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo baˆ g'a-oˬ ve k'oˆ ve nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ taˍ nuˇ a kaꞈ kawˆ tuˬ maˇ loˍ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui kawˆ tuˬ maˇ loˍ ve awˬ lawn k'o hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui yawˇ yaˇ piˇ law law, awˬ pa awˬ yaˇ k'oˆ a htoꞈ ma te ca kawˆ-o. Nawˬ ve baˆ te leh ceh tiˉ G'uiˬsha kawˆ ve. Bon tcuhˉ tcuhˉ maˇ lawˬ la gaˇ ve, bon lawˬ ve k'oˆ laˇ k'o kawˆ ve, bon lawˬ ve k'oˆ laˇ k'o hpaw toˇ ve, Liꞈ hpu g'aw ve k'oˆ laˇ k'o bawˬ ve, chi hk'e te laˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui chi awˬ pa te hpiˇ a ve ma. Ngaˬ hui chi G'uiˬsha maˇ cawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha paˇ awˬ maˇ laˬ gaˇ ve. G'uiˬsha cawˇ daꞈ ve law k'o hk'e leh G'uiˬsha paˇ awˬ laˬ ve k'oˆ ve chi maˇ dawˇ haˍ. Awˬ pa awˬ e geh awˬ yaˇ awˬ pa awˬ e geh chehˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ pa awˬ e geh chehˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ ca chehˇ, awˬ pa awˬ e teˇ kaꞈ g'aˇ kaˇ ca te caˇ piˇ awˬ hk'aˬ hk'e k'ai le. Yaˇ chi nyi ma haˍ ve, ngaˬ pa ngaˬ e geh kaꞈ maˇ g'a chehˇ, shu hk'e le maˇ heˆ k'oˆ ve. Ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o hk'e leh G'uiˬsha paˇ awˬ chehˇ ve chaw kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'aˇ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui a poˍ ve hpehˇ ve g'aˇ oˬ ve k'o, taˇ kawˆ taˇ dawˇ haˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ hpiˇ ve ngaiˬ ngaiˬ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ law k'o, teˇ ceuˬ le le nawˬ te hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le nawˬ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le nawˬ veuꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le nawˬ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'aˇ awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ te leh, oˇ hpu chi yehˇ maˇ hpehꞈ law, cawˇ shehˍ ma ha cawˬ ve law k'oˆ leh, g'awˆ baˬ ve maˇ heˆ. Oˇ, ngaˬ iˉ mvuhˇ k'oˍ kaꞈ yehˇ maˇ hpehꞈ law, cawˇ shehˍ ma ha cawˬ ve law, chi neˇ a caˉ daꞈ ve law k'o dawˇ hkuˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ dawˇ hkuˇ a k'o mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'aˬ hk'oˆ le. Aˬ htoꞈ ma te cawˇ shehˍ ma ha ca cawˬ ve nawˬ aˬ htoꞈ ma ca g'aˇ-oˬ, nawˬ geh g'aˇ shehˍ hpaˇ chehˇ a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a laˇ law k'o, ngaˬ hui chaw ponˬ ve hpehˇ ve a g'aˇ-oˬ ve k'o, chi htaꞈ pa taw chaw k'o Caˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, ponˬ laˬ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ te caˉ peuˬ te caˉ k'oˆ laˬ ve chaw mawˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ aꞈ yehˇ leh maˇ k'oˆ, a shu yawˇ dawˇ a ve awˬ ceuˬ aꞈ k'oˆ leh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo laˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ yuˬ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ taˇ hpeh yuˬ tcuh, taˇ hpeh tiˍ, taˇ haw tiˍ k'oˆ chehˇ ve, taˇ haw tiˍ k'oˆ chehˇ ve le. Caˉ leh, awˬ hawˉ k'awꞈ nyi yehˬ leh ka naˉ ehˉ 14 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hui htaꞈ yuˬ tiˍ hpeh tiˍ leh venˇbaˆ taˍ chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Laˇ hoˍ ve hk'aw k'o hk'a pehˍ ve k'oˆ ve le. Laˇ hoˍ ve liꞈ hk'aw k'o hk'a pehˍ ve k'o, hpehˇ ve liꞈ ca nyi nyi lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, ฉีกกรมธรรม le, กรมธรรม ฉีก กรมธรรม nawˬ hk'aˬ hk'e te leh ประกันชีวิต te ve nawˬ กรมธรรม te ve oˇ maˇ cawˬ law k'o nawˬ ประกันชีวิต hk'aˬ ma te kaꞈ nawˬ a shu k'oˆ daꞈ maˇ g'a ve. Oˇ ve suhˍ baˬ awˬ k'oˆ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw nyiˉ tiˍ hpeh tiˍ ve, nawˬ htaꞈ chi hk'e te maˇ hpehꞈ, oˇ hk'e te maˇ hpehꞈ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi hk'e g'a te, oˇ hk'e g'a te k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ tzuhꞈ baˬ oˬ, nawˬ hk'oˆ venˇbaˆ taˍ maˇ g'a-oˬ, nawˬ ponˬ ve hpehˇ ve g'a-oˬ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ma. Leh caˉ leh awˬ hawˉ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ leh ka naˉ ehˉ 16 k'o, hk'e te leh, Laˇ hoˍ hkawˇ k'o le, hk'e te leh yehˇ ve Laˇ hoˍ hkawˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ ve tawˇ hkawˇ a nyi nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, chi htaꞈ pa taw, เหตุฉะนั้น chi htaꞈ pa taw, chi pa taw, chi pa taw nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve chaw hpehꞈ peuˬ ve pa taw leh, shu teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ caˇ ve dawˬ ve veuꞈ ve k'aˇ ve, aˬ htoꞈ ma ve awˬ nyi shiˉ nyi ce ka ve awˬ liˇ teˇ g'aˇ pa taw leh nawˬ htaꞈ nyiˉ tiˍ ve taˇ na, venˇbaˆ taˍ ve taˇ na. Awˬ lawn k'o nawˬ ngaˬ huiˉ ma ponˬ hpehˇ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve g'a-oˬ ve k'o, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve nawˬ ca k'awꞈ taˆ tiˍ ve, nawˬ kanˉ hk'aw ciˇ tcuh laˇ-oˬ ve k'o, สบาย สบาย mawˇ hpuiˇ te ciˇ toˇ cawˇ ve hk'a puˍ lo ca k'awꞈ pfuhˇ tiˍ a sheˍ ve, aˬ htoꞈ ma te leh awˬ bon cawˬ. Nawˬ hk'e leh htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ leh baˆ g'a-oˬ ve, baˆ cawˬ leh baˆ paˇ kaꞈ taˍ nu a ma lo, oˇ, aˬ hk'aˬ hk'e te leh taˍ nu mawˬ lo le, kawˆ jaˇ k'oˆ leh kuiˬ g'a shaˉ hk'e ve, aˬ htoꞈ ma awˬ bon ca cawˬ ve le nawˬ baˆ cawˬ ve a. Kawˆ tuˬ maˇ loˍ ve nawˬ baˆ cawˬ ve a. Shu kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ ca shaˍ ma hpehꞈ ve a le, ngaˬ k'ai maˇ k'oˆ e, hto kawˆ jaˇ, kanˉ ca shaˍ ma ve k'o, aˬ htoꞈ ma te ca kawˆ nawˬ kaꞈ baˆ cawˬ ve a, te hpehꞈ ve nawˬ g'aˇ cawˬ ve a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ ve pa taw, ngaˬ hui te hpehꞈ ve k'o, venˇbaˆ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui te hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw le. Ngaˬ hui te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui te hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve awˬ ceuˬ g'a peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, chaw yaˇ ve awˬ liˇ, chaw mawˇ co-e ve awˬ liˇ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ e maˇ suh sheˍ htaˇ oˬ paˍ paˇ chehˇ htaˇ k'oˆ laˇ ve, oˇ htaˇ chaw mawˇ k'o chi hk'e k'oˆ a ve, chi hk'e k'oˆ a ve k'oˆ laˇ ve, ngaˬ e nawˬ chaw mawˇ k'oˆ a kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ law k'o chaw maˇ na mehˍ k'oˆ pehˇ leh, a lo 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 shiˍ ve te ve chiˇ beuꞈ gaˬ laˇ k'o, uiˍ g'a laˇ k'o chaw mawˇ hkawˇ maˇ k'awꞈ na ve k'awꞈ k'oˆ leh ngaˬ deˇ laˇ ve, ngaˬ chaw mawˇ hkawˇ maˇ na ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ k'oˆ chehˇ ve awˬ liˇ chi teˇ hpaˍ hk'e leh Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh maˇ na ve k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ e ngaˬ nyi ma maˇ sha laˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Laˇ hoˍ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, kanˇ puiˉ kanˇ law k'oˆ laˇ. ponˬ laˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'aꞈ k'oˆ g'aꞈ yawˬ leh, oˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ htaˇ hpehꞈ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ yehˇ jaw ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca fawˆ mehˍ la chehˇ ve chi ngaˬ hui meuˇ hk'aw chehˇ leh yehˬ te chehˇ leh hkehˇ a le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ kaꞈ chi beuꞈ piˇ laˇ miˬ yehˬ te leh hkehˇ a. Hk'e mehˆ leh hk'e vaˇ tawˆ suhˆ tawˆ law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le, suhˆ cawˇ daꞈ jaˇ ve nyiˇ cawˇ teˇ geh cehˇ hk'e cawˬ laˇ kaꞈ, teˇ cawˇ tawˆ yuˬ law k'o teˇ cawˇ tawˆ maˇ hpehꞈ k'o, oˇ kaꞈ nu g'a ca k'awꞈ ca ve. Nyiˇ cawˇ nyiˇ cehˬ teˇ geh cawˬ laˇ ve a, nyiˇ cehˬ nyiˇ cehˬ tawˆ-o law k'o, suh la k'oˆ ve law k'o taˆ tuˬ hpehꞈ ve k'o, nyiˇ maˬ teˇ geh cawˬ laˇ ve tawˆ yehˇ k'o k'oˆ ve chaw mawˇ hkawˇ chi chi hk'e cawˬ ve mehˍ le. Leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yehˬ te puiˉ law k'o hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ shu yehˬ te law k'o, vaˇ hteh suhˆ hteh ca g'awˇ caˉ daꞈ kaꞈ teˇ maˬ hk'aw teˇ maˬ caꞈ kuiˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o teˇ maˬ hk'aw teˇ maˬ caꞈ kuiˬ, vaˇ htehˇ k'oˍ hk'aw suhˆ hteh k'oˍ caꞈ kuiˬ pehˇ k'o yeˬ jaˇ ve oˇ ve le. Teˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chaw mawˇ, oˇ chi hk'e taˇ te nawˬ maˇ shiˍ leh mehˍ k'o, deˇ kaꞈ k'awꞈ deˇ keu laˇ sheˍ. A ma te leh le, nawˬ chi hk'e te k'o yehˬ chi hk'aw hk'a chehˇ chaw haˉ chaw haˉ paˆ teˇ te la ve pehꞈ puiˉ ve k'o, chi ve awˬ to yaꞈ le, ceˇ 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 ceh k'oˆ chehˇ ve naˉ, chaw mawˇ awˬ hk'aw cawˬ leh chaw mawˇ ponˬ laˬ ve awˬ liˇ, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ ve awˬ liˇ aꞈ yuˬ laˇ leh na ve laˇ leh te ve. Hk'e la k'o yehˬ miˉ hpeꞈ hpeꞈ ve kaꞈ chi hk'e hpawˇ g'a hpeꞈ ve, oˇ hk'e hpawˇ g'a hpeꞈ ve, k'o chaw suh laˇ k'o kaꞈ chi hk'e g'a te ve, oˇ hk'e g'a te ve, chaw chi hk'e maˇ te k'o maˇ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ ha ku k'awꞈ la ve chi hk'e k'oˆ la, oˇ hto G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ ha ku k'awꞈ la ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ k'o teˇ kaꞈ, G'uiˬsha gu teh a kuiˬ awˬ ti awˬ G'uiˬsha yuˬ teh ve, k'awꞈ la ve awˬ ha ku mehˆ k'awꞈ la ve oˇ ve neˇ k'oˆ ve ca heˍ la ve, neˇ maˇ neˇ kaˆ ku ca heˍ la ve. Awˬ lawn k'o neˇ maˇ oˇ ve kanˇ paˆ hawˇ chehˇ leh a leuˉ k'awꞈ la teh teh lo mehˍ k'oˆ leh kawˆ leh viˆ ehˍ k'ai piˇ te le. Nawˬ kawˆ a laˇ k'o nawˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve, nawˬ maˇ kawˆ a laˇ k'o nawˬ hk'oˆ kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ lawn k'o nawˬ hk'aw g'aˇ shehˍ hpaˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, caˇ ve dawˬ ve maˇ k'oˆ, chaw kaˬ lo awˬ nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ce tiˇ ce hk'aˇ ce ka ve awˬ ceuˬ teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ teˇ g'aˇ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui htaꞈ shu venˇbaˆ taˍ ve hkawˇ htaꞈ taˇ na le. Venˇbaˆ taˍ ve hkawˇ taˇ na. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve g'a ponˬ ve pa taw leh, teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ ve a loˍ yoˬ mehˍ, aˬ htoꞈ ma caˇ gaˇ kaꞈ caˇ k'oˆ leh, oˇ maˇ heˆ maˇ ngawˬ e ve, mvuhˇ miˬ awˬ liˇ aꞈ kaꞈ maˇ hawˍ hawˍ e ve, k'awꞈ caˇ laˇ k'o kaꞈ kaꞈ peu yehˬ hk'aw maˇ baˉ piˇ ehˍ feu ehˍ k'ai ve, yehˬ hpaˆ k'a hpaˆ yehˬ dawˆ k'a dawˆ k'ai ve, awˬ leh meuˇ k'o caˇ k'ai caˇ laˬ k'o awˬ pa awˬ e k'awꞈ dawˆ pehˍ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve kaꞈ caˇ hpehꞈ k'oˆ mehˆ mehˍ laˇ. Taˇ na yaꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve g'a oˬ ve pa taw leh, chi hk'e kaꞈ te maˇ hpehꞈ, oˇ hk'e kaꞈ te maˇ hpehꞈ, chi hk'e kaꞈ k'ai maˇ hpehꞈ, oˇ hk'e kaꞈ k'ai maˇ hpehꞈ, chi ve teˇ nyi law k'o chi hk'e g'a te mehˍ, oˇ ve teˇ nyi law k'o oˇ hk'e g'a te mehˍ k'oˆ chehˇ ve awˬ liˇ chi hk'e le ve ngaˬ hui hk'oˆ taˇ nyiˉ tiˍ tcuh jaw k'oˆ chehˇ ve. Daꞈ ve awˬ ceuˬ te leh luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ, G'uiˬsha te yaꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ, liꞈ hpu a maˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o teˇ ceuˬ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te hpehꞈ ve k'o, caˇ tuˬ aꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw Caˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hui G'uiˬsha bon a chiˇ mvuh a law k'o caˇ hpehꞈ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ caˇ leh bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ k'oˆ mehˆ mehˍ le, awˬ yiꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ k'oˆ chehˇ mehˆ, daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve g'a oˬ. Chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve tawˇ hkawˇ หลักปรัชญา te ve laˇ leh, na sha ve tawˇ hkawˇ awˬ liˇ yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ nyiˉ tiˍ leh aˬ htoꞈ ma kaꞈ te a maˇ haˉ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ te a maˇ hpehꞈ, kawˆ ve hkiˉ ve oˇ hk'e le ca hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a sheˍ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hteˇ lehˬ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve chi awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ. Baˆ maˇ cawˬ leh kawˆ ve awˬ liˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpui hpehˇ laˇ leh baˆ piˇ laˇ. Kaˇ hk'aw ciˇ tuˬ ve ngaˬ hui huiˍ leh hkeuꞈ ve htaꞈ kaˇ hk'aw shaˍ bai shaˍ bai ciˇ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ pa taw hk'aˇ juˬ lo hpehˇ tehꞈ loˬ. Ha lehˬ ha k'a shaˍ bai shaˍ bai kaˇ hk'aw ciˇ, ha lehˬ ha k'a Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw shaˍ tiꞈ taˍ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ liˇ chi hk'e le ve htaꞈ te laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a nyiˉ tiˍ, maˇ g'a yuˬ tiˍ, maˇ g'a haw tiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve g'a oˬ ve pa taw, caˇ ve dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ liˇ chaw mawˇ ve tawˇ hkawˇ kanˇ puiˉ kanˇ law htaꞈ te leh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ caˉ daꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve mehˍ laˇ liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'a nyi hk'a dehꞈ. Chi hk'e k'oˆ ve pa taw awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui maˇ g'a haw tiˍ, maˇ g'a yuˬ tiˍ, maˇ g'a hpehˇ tiˍ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve piˇ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui htaꞈ nyiˉ tiˍ hpehˇ tiˍ hpehˇ tsuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ. Haꞈ k'aˉ leh gaˬ la laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ ha lehˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve htaꞈ na g'a leh a shaꞈ teꞈ gaˇ htawˇ kaꞈ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw leh a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh gu na-e laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve htaꞈ na g'a leh shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te k'ai maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ htaꞈ hawˆ tiˍ hpeh tsuhꞈ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh, nawˬ ve a loˍ cawˬ ve htaꞈ shiˍ taˍ htawˇ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo hawˆ tiˍ hpeh tsuhꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpui hpehˇ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ keu laˇ htehꞈ laˇ law laˇ-oˆ. Cuˇ yiˍ piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ-oˆ. yaꞈ k'aw maˍ laˇ-oˆ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ k'oˆ kuiˬ yaw kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, keunˍ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ te leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.